Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 2 September 2022. Okondedwa, mawa wa lero tikuyamba phunziro latsopano limene mutu wake ukunena kuti ntchito za Satana musaziphweketse, zimaononga, zimasokoneza ndipo zimazunza. Anthu ambiri akuvutika kwambiri lero chifukwa chochita zauchimo. Moyo wa munthu umafunikira Yesu ndithu basi. Ameni. Okondedwa, mutu umenewo ukubwera pakuona zimene zikuchitikira vanthu tsiku ndi tsiku, vanthu amene anali ndi tsogolo bwinobwino, vanthu amene anali ndi kuthekera, anali ndi maonekedwe abwino, anali ndi thanzi, anthu amene amagwira ntchito bwinobwino, adaphunzira bwino, anthu amene amatumikira bwinobwino ndi kumachita zamphamvu mdzina la Ambuye. Koma mupeza kuti mkatikati mwa njira yawo, okondedwa, pakutsata zina zimene mdierekezi amatha kuwapatsa, zonse zabwino zija zimatha. Tawaonapo anthu, okondedwa, amene anali mabwana, anali ndi chuma, koma lero lino ndi anthu omvetsa chisoni. Tafufuzani, adafika bwanji pomvetsa chisoni? Akuti mowatu, akuti chimasomaso, akuti kubanso, amaonjezera zina zidapweteka. Analipo anthu athanzi lawo, okondedwa, anthu amaonekedwe, koma potsatira ntchito za mdierekezi adatheratu, moyo suli monga mwakale. Zikuchitikiranji izi, okondedwa? Ntchito za Satana ndi zachabe, musamaziphweketse, zili ndi zolinga zoyipa pa moyo wa munthu. Ntchito za mdierekezi ndi zozunza kwambiri, zimasokoneza zinthu zabwinobwino. Chiyambi cha zinthu ambiri chimatha kuyamba bwino, koma potsatira ntchito za mdierekezi, okondedwa, anthu adagudubula zinthu zokoma, moyo wawo suli monga mwakale. Leroli amanong'oneza bondo, "Ndikadadziwa sindikadachita," koma tsoka lakuti ndi madzi awo akatayika saolekanso ayi. Ndikuyankhula pano, chikumbumtima mwina chikukupezani chawena amene mmapatsa ulemu, amakhoza bwino kwambiri ku sukulu, mwa iwo munali tsogolo lokoma. Leloli ndi anthu omvetsa chisoni, zakuti amapambana kale ngati bodza, kenakake atakatsatira kamdierekezi kadakafikitsa moyo wawo pozunzika motere. Adaziyamba bwino, zinthu zidasokonekera. Ntchito za mdierekezi musaziphweketse, zimazunza, zimasokoneza, zimapangitsa moyo kukhala wopweteka ndi wopanda pake. Ambiri akuvutika lero amene sadafunika kuti avutike, ambiri akusautsika lero amene sadafuna kuti asautsike. Sikuti Mulungu ndi wankhanza kuti wafikitsa moyo wawo potere ayi. Izi ndi zionetsero za ntchito za Satana. Ichi ndi chitsimikizo chakuti mdierekezi ngwachabe, ngosafunika kumtsatira mwa njira ina iliyonse ayi ndithu, ayi ndithu. Kondedwa, phunziro loyambali lichokera pa Yohane 10 ndime yake ya 10. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, "Mbala sibwera chabe koma kuti idzabe, kupha ndi kuwononga. Ine ndabwera kuti iwo akhale ndi moyo ndi kukhala nawo wochuluka." Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Satana sangakhale bwenzi la munthu. Zofuna zake pa munthu ndi kumumaliza, ndipo amayesetsa kupanga kena kalikonse konyengerera kapena kankhanza kuti akafikire pa ganizo lake lokhaulitsa moyo wa munthu. Kamundimva ka? Mdierekezi sangakhale bwenzi la munthu ayi, ayi. Mwa iye mudadzazidwa ndi ukali wofuna kuwononga moyo wa munthu. Mwa iye muli udani waukulu pa moyo wa munthu. Akamaona munthu amene Ambuye wamudalitsa, amene Ambuye wamupatsa chisomo, sakondwera olo pang'ono, ndipo iye amayesetsa kupanga kena kalikonse, kaya nkonyengerera, kaya ndikankhanza, ndi cholinga chakuti akangomumaliziratu munthuyo. Mukamakhala muzidziwa. Kuti ndili ndi mdani Satana amene cholinga chake ndikuufafaniza moyo wanga, ndikuumvetsa kupweteka moyo wanga, ndikuonetsa kiyama moyo wanga, amene ine mdyerekezi sadzakhala bwenzi la munthu. Zosatheka, zosatheka. Akamaponya tina tooneka ngati tokoma, akamaponya tina tokhala ngati tabwino kwa anthu ena, nkumasilira, nkumala ngati ziutheka. Ayi, ndi mbedza imeneyo imene ifuna ikukoleni kuti mukathere mbale. Amene ine mdyerekezi ndi wachabe kwambiri, sadzakondwera ndi moyo wa munthu kulibe, sadzapanga support moyo wa munthu kulibe. Akamachita kanthu kwa munthu, nkuti ali nzolinga zakuti munthu wema mapeto pake amumalize. Ambiri adaziona ndipo akutsimikiza za mawu amene ndikuyankhulawa. Ankayesa ngati zili bwino, ankayesa ngati zikukoma, ankayesa ngati nzamtendere. Lero lino akulira. Malemba akuti ilipo njira yooneka ngati yongoka yabwino koma muna kumathero ake ndi njira za imfa. Adakamba kale malemba za chimenechi. Mdyerekezi sadzakhala bwenzi, ayi. Ganizo lake moyo wa munthu lomumaliza. Kandimvetsani, musapuse nazo ndali za Satana. Zingakome bwanji, mathero ake ndi chiwonongeko basi. Musapuse nditooneka ngati zabwino timene tikuchokera kwa mdyerekezi. Mathero a zimenezi nkuti pena pake pasokonekere, mavalidwe a mberewerewa, ma party after party wa, zomwaimwa zachulukazi, zodzolodzo zachulukazi, kamtima kotayambuyeka kameneka. Musaganize ngati kuti moyo wanu udzakhala mkunjoya choncho mpaka na muyaya, kulibe. Zimenezi ndi ndale za mdyerekezi, zikuphimba maso inuyo kuti musaone mathero anu. Pakuzitsata izi, ndikukuwuzani, kutsogolo kwake kuli kupwetekedwa mtima kosaneneka, kuli chizunzo chosaneneka. Izi ndi ndale chabe zimene zikakufikitsani ponong'oneza bondo. Izi ndi ndale chabe zimene zikufuna zitayimitsa chachikulu chimene Ambuye adakukomani mtima nakupatsani. Izi ndi ndale chabe zofuna kukuchotsani pa mulingo wabwino umene muli ili ndikukeni pansi pokanyozeka inu. Samala nazoni zimenezi, zimapweteka. Mawu a Mulungu amene tawerenga, Yesu pakufotokoza za ntchito za mdyerekezi akumufanizira ndi wakuba. Akuti sibwera mbala koma kuti ikabe, ikaphe ndi kuwononga. Akufuna apereke chithunzithunzi Yesu chakuti ife omutsata Khristu, ife ana a Mulungu, tizimuona mdyerekezi monga mmene alili, ndipo chidziwitso chathu chimene chimakhalapo pa akuba ndi chimene timuone nacho chimodzimodzi Satana. Tandimvetsani, wakuba ndi munthu woyipa kwambiri zedi amene amakhala nawo ukali, amakhala nazo nkhanza, kwake nkudzamvetsa moyo wa mnzake kupweteka. Okondedwa, mbuyomu nkasadakhala nayimbapo zofotokoza mmene akuba amachitira. Ndi anthu oyipa kwambiri zedi. Munthu wavutika kugula katundu, amabwera ndi kusesa yese uja kumapita nayo opanda chisoni. Ndi anthu ankhanza amene amakhapa, kumpatsa chilema munthu amene sadawalakwire kena kalikonse. Ndi anthu achabe amene amafika popanga chipongwe, kugwiririra ana, kugwiririra azimayi amene sadawalakwire kena kalikonse, kungowamvetsa kupweteka basi. Ndikuyankhula pano alipo pena amene adayesetsa kugwira ntchito, adayesetsa kudzipereka, koma ndipati ndikuwuzeni, tsogolo lawo lonse adadula ndi akuba. Atabwera akuba, adaba kena kalikonse namwikanso munthuyo pa zero. Ndi dziyanthu zongokhala ndi kuipa mtima. Ndimakumbuka wina adandiuza pamalo kuti akuba atabwera pa shopu yake nakanika kuthyola, basi adangoyatsa moto shopuyo, kalikonse ndikuphera pomwepo. Adawalakwira chiyani? Munthu amangodzikhalira kungoyipa mtima. Nawo Yesu akufuna kuti timvetsetse kuti kuyipa mtima kumene akuba amakhala nako ndi kumenenso mdierekezi alili pa moyo wa munthu. Munthuyo samukhudza, samudziwa, ali sadamulakwirepo, basi chifukwa chongoyipa mtimaku amapita kukamchita wina chipongwe. Kumangokhala ndi maganizo achipongwe pa moyo wa munthu ndi mmene Satana alili. Ndimaonapo akuba ambiri, pena amabwera ngati akuthandiza, pena amabwera ngati ndi anthu abwino, koma ali ndi ganizo lolakwika. Ndi mmene mdierekezi amachitira. Ndimafuna kuti choyambirira, abale wanga, mumvetsetse kuti Satana ndi mdani, ndipo ndi mdani theretu pa moyo wanu inuyo. Ali ndi maganizo oyipa kwambiri zedi ofuna kukuwonongani. Ndiye kuti kena kalikonse kamene kangachokere kwa mdierekezi amene ndi poison pa moyo wathu. Chifukwa choyamba chakuti mtima wanu udziwe ndikuti ameneyi ndi mdani. Masiku ano anthu afika pozolowera, akumuyesa ngati Satanayi ndi bwezi. Ayi, Satana ndi mdani, ndipo ndi mdani theretu. Cholinga chake pa moyo wanu ndikukuwonongani, ndikukumvetsani kupweteka, akubereni zanu, asokoneze za moyo wanu, inuyo mufike powonongekeratu. Chimenechi nchimene chili mmutu mwake ndipo sichidzachoka. Tamvani zimene mawu a Mulungu adayankhula kale za mdierekezi pa 1 Petro chapter number 5, ndime yake ya namba 8. Malemba akuti, "Khalani odziletsa ndi tcheru. Mdani wanu mdierekezi amayendayenda monga mkango wobangula, kufunafuna wina kuti amumeze." Mwayimva ngani? Ndi mdani wanu amene kuyendayenda kwake, amene pulani yake, amene zochita zake ndi zofunafuna kuti moyo wanu uthe basi, tsogolo lanuli lithe basi, chiyembekezo chimene Ambuye ali nacho moyo wanu chithe basi. Kalikonse kabwino kamene mungakhale nako, Satana amafuna kuti kameneka kathe basi. Ndipo njira zake amatha kubwera nazo zonyengerera, zinaso zokupanikizani, koma zonsezi zikafika pamodzi pofuna kuthetsa chimene Mulungu adayika mwa inu. Tinawo anthu ambiri, okondedwa, amene anali mabwana, anali anthu ochita bwino, adawaponyera zina mdierekezi zimene zinkawasangalatsa pozichita, zidathetsa ulemerero wawo, chifukwa cholinga cha mdierekezi ndikuthetsako banja labwino logwirizana la mtendere. Adawaponyera zina Satana mpaka na banjalo ndi galugalu, lero amanyozana, mulibe ndi mtendere womwe. Chofuna cha mdierekezi ndikuthetsa banjalo. Ena anali ndi thanzi bwinobwino, maonekedwe abwino, chifanizo cha mlengi mwini wake. Mdierekezi adaponyera mawala, kuwaponyera uhule, pano padatengatenga zambiri, moyo wawo suli monga mwakale, adathetsa zooneka bwinozo. Tamuonani mdierekezi ngati mdani, musamuone ngati bwezi ayi. Ndi mdani wachabe amene amatha kugudubula kena kalikonse kabwino kamene Mulungu wapatsa banthu. Ena adalipo Mulungu adawapanga promote nawayika pamwamba, koma atafika pamwambapo mdierekezi adayamba kuwaponyera tina ndi tina, nkuyamba kujaira, kusokoneza izo, mpaka na ndithu adatsitsanso. Lero lino amakhumata, "Ndikadadziwa sinkadachita." Ameneyi ndi mdierekezi, ndi mdani, musamuyandikire. Tamvani zimene mawu a Mulungu akunena pa Chivumbulutso chapter number 12, ndime yakenso ya namba 12. Malemba ali clear kunena za mmene mdierekezi alili pa miyoyo yathu ife ngati ana a Mulungu. Tandimvani, malemba akuti, "Choncho kondwerani inu dziko lakumwamba ndi wonse okhala kumeneko, koma tsoka dziko lapansi ndi nyanja, chifukwa mdierekezi wagwetsedwa kwa inu. Iye wadzazidwa ndi ukali, chifukwa akudziwa kuti nthawi yake ndi yochepa." Wadzazidwa ndi ukali pa ndani? Pa munthu. Wadzazidwa ndi ukali kufuna kutani? Kufuna kummaliza munthu. Wadzazidwa ndi ukali kuti atani? Kuti ameze munthu, aononge za munthu, akubwera atakwiya. Moti lero ndimati ndikuwunikireni, ndikukudziwitsani kuti chimdyerekezi chidatuzula kale maso pa inu ndi ukali, kufuna kuti kanu kena kalikonse kasayende, ndipo nchachabe kufuna kugwetsa china chilichonse cha moyo wanu. Sibwezi ayi, akamakuonani sakuonerani kukondwa. Nchifukwa chake ali ndi mapulani, nthawi zonse amaganiza zofuna kukumvetsani mbebe. Amene ine diabulosi sibwenzi ayi, sibwenzi ayi. Sunamuone akuyendayenda ngati mkango wa njala, kufuna wina kuti amumeze, amulikwire. Ndi wodzazidwa ndi ukali, kufuna moyo wanu auwononge. Nawo mundimvetsetse, ameneyi ndi mbala, ameneyi akuyenda ngati mkango wa njala kufuna inu kuti akudyeni, ameneyi ali ndi ukali wadzaoneni ofuna kuchita chipongwe moyo wanu. Nawo kuchoke kanthu kwa iyeyi, mukhoza kukalandira, mukhoza kukalandira. Pamene anthu akupwetekekera mpamenepa, ngakhale nyerekezi ali ndani, ali ndi ukali wadzaoneni, nyerekezi akufunafuna wina kuti amulikwire. Nawo akamapanga produce zinthu zake nkumaziponya ku dziko, tsoka nachauta tiwakha nkumalandira. Pokhala mzimenezo tikupwetekedwa. Okondedwa, ndimati ndikucheuleni lero, si zonse zimene zikubwera mdziko lino zimene mafuna mutenge nawo ayi. Zifufuzeni, zikuchoka pati, akubweretsa izi ndani, ndipo cholinga chimene akubweretsera nchiyani? Mupeza kuti zimene mdyerekezi akuzibweretsa sizidzasintha cholinga chake. Cholinga chake ndikuti akubereni, ndikuti akupheni, ndikuti akuonongeni basi. Chochoka m'manja mwa Satana sichidzapanga moyo wanu kupita patsogolo, kulibe. Chochoka m'manja mwa Satana chidzaononga, chidzapha ndithu china chake m'moyo wanu. Chili ngati madzi akupha amene ngopanda moyo, akagwa pa nthaka, nthaka yosibala, munthu akamwa, munthuyo amafa ndi poison, chifukwa zikuchokera mwa mdani wanu amene nthawi zonse akufuna inuyo mutafa, pulani yake yakuti akuonongeni. Amene mmakhala naye bwanji? Kukondedwa, malemba adayankhula penayo akuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa, chifukwa chakusadziwa mmene mdyerekezi alili. Anthu ambiri amapanga embrace zimene mdyerekezi amabweretsa, mapeto wake amaonongeka nazo, mapeto wake akuonongeka nazo. Mmawa wa lero ndimati ndikuthandizeni kumvetsetsa kuti ntchito za mdyerekezi musamaziphweketse. Zili ndi cholinga chofuna kukuonongani, zili ndi cholinga chofuna kukumalizani, chifukwa iyeyo ndi mdani wanu nthawi zonse basi. Mdyerekezi si bwenzi lanu ayi. Ndiye kuti kena kalikonse kamene iye adapanga formulate, iye adapanga produce, kamayenda mu laini yake yakuti kakakwanitse kukuberani, kakakwanitse kukuonongani, kakakwanitse kukuphani. Kena kalikonse, kena kalikonse mukamayenda tsiku ndi tsiku, mdyerekezi akupanga pulani yakuti kodi ndikhoza kumuononga bwanji, ndikhoza kumubera bwanji, ndikhoza kumupha bwanji? Daily akuganiza zimenezo. Mukudziwa, zambiri tikuzionazi zikutengera wanthu kuchiwonongeko. Ndikhoza kupangani challenge kuti mtundu wina uliwonse wa mowa udabwera ku dziko kuno udatengerapo anthu ena kumanda, udawonongapo tsogolo la wanthu, udawonongapo ntchito za wanthu, udawonongapo chuma cha wanthu. Zovala zomwezi zapanga wena kulowa mu uhule, zomwezi zapanga wena kuyamba moyo wachimasomaso, zomwezi zodzola zomwezi, okondedwa, zawononga ndi kusokoneza miyoyo ya wanthu. Zomwezi mafoni omwe abwerawa, mdyerekezi amatha kuyemo ndale zake ndi kusokoneza zinthu zinatu zabwinobwino ndithu kwa iwo odziwa makilo ake a zinthu. Koma mdyerekezi pakena kalikonse kangakhale kabwino bwanji, kaya intention yake siyononga munthu, koma iye amakakhotetsera kuti kakakwaniritse cholinga chake chimene ndikuba, kupha ndi kuwononga. Ndikamba ndi zoona, pamene wena akutsatira njira ya Ambuye moona mtima, mdyerekezi mu njira yabwinoyo amayikamo zake kuti zikaononge moyo wa munthu. Ambiri akuonongeka, ambiri akuzunzika, chifukwa mdierekezi pa iwo akukwanitsa maganizo ake. That's why ndikukuchenjezani kuti moyo wa munthu ukufunikira Yesu basi. The only protection that we have ndi Khristu Yesu. Kukhala mwa Yesu kumatipatsa chitetezo, kukhala mwa Yesu kumatipatsa chiyembekezo, kukhala mwa Yesu kumatipatsa moyo watsopano. Ndifeke Yesu akuti mbala sibwera koma kuti ikabe, kupha ndi kuononga, koma ine ndabwera kuti akhale nawo moyo ndi kukhala nawo ochuluka. Ndiye kuti munthu amene alibe Yesuyi ali pa laini ya chiwonongeko basi, ali pa laini ya chiwonongeko. Ndi zosatheka konde kupanga survive ku ndale za mdierekezi, ku ntchito za Satana opanda Yesu. Sikutheka, sikutheka. Ndipo kapoka moyo wanu ukhale mwa Yesu Khristu, ndi pamene inuyo mukhala ndi chitetezo chonse, ndi pamene inu mupewa za chiwonongekozi. Ndimati ndikuwuzeni, anthu ambiri akupita kumanda lero, mwinanso nthawi yawo isadakwane, chifukwa cha ndale zimenezi za Satana. Anthu ambiri akukulukutika m'mavuto amene sadafunika kuti afikemo chifukwa cha ndale zimene za Satana. Ndimati ndikambe moona mtima, kuphedwa kumene kukuchitika, kukuphedwa kwa mmaganizo. Mdierekezi wapha mitu yambiri ya anthu ndikuwapatsa kuganiza kopanda nzeru. Alipo wena amagwira ntchito ndithu, koma akalandira ndalama zawo palibe olo chimodzi chimaoneka. Kungolandira ndalama amazerezekeratu, amagona m'mabala kukangodyetsa ndalama zimenezo, kumatukwana anthu omvetsa chisoni. Ndi munthu amene ndi mapepala ataliatali, adachita sukulu ya mphamvu, koma kukhala ngati chitsiru ku dziko. Tsogolo lonse mdierekezi walipha. Tinawo alongo wathu m'mataunimu ndi m'madera, amaonekedwe ofunika pa banja, amaonekedwe ofunika kumasamala anthu mdziko. Lero lino ndi mahule, ndi anthu ongoyendayenda. Zikuchitika zimenezi, kumadzifunsa kuti awa kodi vuto ndi chani? Mdierekezi adapha ulemu wonse, amayenda chovula, alibenso ndi chikumbumtima chomwe kulibe, adaononga zimenezo. Inu simudaone kuti anthu ngakhale nzeru zidaphedwa? Bambo wamkulukulu kumakhala pa ubwezi ndi kamwana, kumakalipidwa ndi kamwana ka zaka 16 17: "Iwe umachedwa chifukwa chani? Sudantumize ndalama bwanji?" Bamboyo mdala wamkulu kumapepesa, "Apepa, sekhululukire." Ali bwimpwi, munthu kumvetsa chisoni, alibe ndi munthu omwe. Adapha mdierekezi, kuyamwa ulemu wonse udapita. Zikuchitika zimenezi. Abwana akulukulu aulemu wawo amene dziko limadalira amakagona mzikatoni kumahule. Kumvetsa chisoni. Chikuchitikiranji? Mdierekezi adapha umunthu wonse, mulibe, akuwononga tsogolo lonse. Ndikuyankhula pano alipo ambiri zidasokonekera, moyo wawo ndi wachimpwirikiti basi, adasokoneza, sokoneza, sokoneza. Pano pamachita kusowa mpoyambira popo kuti kukonzako ine ndikhoza kuyambira pati? Za moyo wawo wachuma udasokonekera, za mthupi mwawo zidasokonekera, zatsogolo ali ndi anambwerekete, ndipo ndi munthu womvetsa chisoni kwambiri, ali ndi milandu yambiri mu mtima. Ndikuyankhula pano ndi zoona zimenezi. Mdierekezi amasokoneza, kuulukaluka moyo wa munthu, kuungazitsa moyo wa munthu, mpaka na mu moyo wa munthu kumangozweta, kumangozweta, chochitika chosaoneka. Ntchito chilimbikirire koma chochitika chosaoneka, kumangozweta pamodzi modzi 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 modzi. Tinawo anthu ambiri pano amene chifukwa chotsatira moyo wa uchimo adatsekereza zambiri, adadzikira zitseko zikuluzikulu, moti pano pakuvutika, alibe ndi mtendere omwe, akukwanitsa zolinga zake Satana pa moyo wawo, akusokonekera, sizikuyenda, palibe mtendere, zambiri zidaguga m'moyo mwawo. Sibwezi ali pamene ayi, adakati sadatsatire, adakati sachita zimene mdierekezi adapereka ku dziko kuno, ndikukuwuzani, bwezi ali patali, bwezi ali patali. Alipo anthu ena amwamowa kwambiri, nyumba alibe, alibe olo pang'ono, adaononga chuma chambiri ndi zopanda pake, adaononga zambiri moyo mwawo ndi zinthu zazii. Mutu wawo udajama mapayi zake, palibe chikuchitikanso, akungokhala ngati maliro kale munthu. Akakhala phee, kumangokhala ngati chiweto munthu, kukhala ngati chiweto, kumzerezeketsa munthu. Koma pangani track moyo wake kuti akumene sidavutira pati awawa. Mdierekezi adaona mwawa muli tsogolo, mwawa muli kuthekera, adayamwa zonse ndi kuziwononga. And tsoka lake, ukamazichita zinthuzo zimaoneka ngati zabwino, koma ayi, mdierekezi ali ngati chitedze, ukamukhudza amayabwa. Ndi wachabe kwambiri zedi, ndi wachabe kwambiri, ndi wachabe, ndi wachabe. Ndikuyankhula inezi ndizoona. Satana sibwezi, Satana ndi wachabe, amazunza, amazunza kwambiri, amazunza kwa basi. Musamutengere, muoneni ngati mdani, muoneni ngati chilombo, muoneni ngati woononga, ndipo kake kena kalikonse kaoneni ngati kobweretsa chipweteko pa moyo wanu. Ndi chifukwa chake mukhale ndi nzeru, changamukani kuti muzindikire ndale za mdierekezi. Kodi cholinga cha Satana pa izi, mukapanda kuzizindikira, mudzazindikira muli kale mugonga. Khalani ochangamuka, changamukani. Nchifukwa Petro akuti mukhale ndi tcheru, chifukwa mdierekezi ali ngati mkango wa njala wofuna munthu kuti amulikwire. Mukhale ndi tcheru. Ku dziko kuno, ana Achauta, timafuna tikhale ndi tcheru, ndipo tcheru loyamba ndi kupezeka mwa Yesu, ameni, kulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. Tcheru lina ndi kukira chitsimikizo chakuti ine ndi tchimo palibe ubale, zonse za uchimo ine simpanga nawo, na kukana chikanire za uchimo ndi kupewa chipweteko chobwera kuchokera kwa Satana. Chimene chimatipweteketsa, abale, ndi kutsegula khomo pa zauchimo. Wina aliyense otsegula khomo pa tchimo wavomera kupwetekedwa ndi mdierekezi. Nawo mdierekezi kumpatsa mpata pang'ono, amalowerera ndi kuwononga zambiri. Wazimitsa mautumiki ambiri Satana chifukwa cha chimasomaso chomwechi. Wazimitsa tsogolo la wanthu. Mphatso za uzimu zimene Yehova adabyala mwa anthu zidazimazima lero chifukwa cha zinthu zozizira. Satana sofuna kumpatsa mpata, amaononga ntchito zake. Musaziphweketse, zatengera anthu ambiri ku chipweteko. Ambuye akuthandizeni kulola Yesu Khristu alamulire moyo wanu ndi kukhala ndi ganizo lopewa tchimo. Pamene mupewa tchimo, abale wanga, mukupewa zambiri zambiri zimene zamagwiritsa ntchito kufuna kuwononga moyo wanu. Mudzayenda ndi Khristu Yesu yekha basi. Kupanda Yesu, moyo wake ndi ZP, zabwino palibe. Ambuye akuwunikireni zimenezi, Ambuye akuwunikireni zimenezi ndikukuthandiza. Ndipo nonse amene muli kale muzimenezi kale, kuti abusa, ndakhala kale muzimenezi, nditani? Lapani ndikulandira Yesu Khristu khala Mbuye ndi Mpulumutsi moyo wanu, ndikuyambiranso moyo wopewa tchimo, moyo womvera Khristu Yesu. Mudzayenda mopambana, ndipo Yesu ndi wabwino, amayambitsa kwatsopano. Malemba akuti munthu aliyense amene ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano, zinthu zakale zipita, taonani, zafika zatsopano. Zatsopano zikhoza kubweranso mwa inu pokhapokha muli mwa Yesu ndi kuyamba moyo wopewa tchimo. Mawu wabwino, Ambuye akudalitseni, amen.